Prezidan Michel, Depite Sekreter Zeneral, manm Komite Santral, ser delege, ser frer militan, bonswar. Ozordi nou'n rasanble dan sa kongre tre spesyal pour en nouvo batay. En nouvo batay akoz nou parti in konn plizyer batay ki'n tous plizyer zenerasyon Seselwa. Bann ki pli aze in konn batay ki zot ti bezwen anmennen pour nou lendepandans, pour ki nou zenerasyon i viv dan en Sesel bokou pli byen ki sa ki nou paran e granparan ti konnen. E ozordi, sa nouvo zenerasyon lepep i konnen what is at stake, e nou pare pour take on sa nouvo defi ki devan nou, head on, pour sov nou pei. Ankor dan en pti moman, Prezidan nou parti, Prezidan Michel, pou donn koudanvwa sa batayon ki pou porter paviyon Parti Lepep lo frontyer nou teritwar. Mon dir nou batayon akoz nou bann solda pa pou tousel, kar deryer zot nou pou la, arme zisko dan e pare pour lager, kor e am, pour defann sa Parti Lepep ki nou pa pou zanmen trayir. Sa parti lalit, sakrifis e lazistis pour tou Seselwa. Sa parti laliberte, dinyite e fraternite pour tou Seselwa. Sa parti travay dir, loportinite e progre pour tou Seselwa. Sa parti lape ki ini dan son diversite pour byennet e stabilite Sesel. Wi, sa parti ki fearless in dignity. Ser, frer militan, se sa bann gran prensip ki defini sa vre Parti Lepep ki nou'n touzour ete e pou touzour reste, malgre tou adversite, tou defi, tou traizon e engratitid ki nou'n sibir. Nou premye defi dan sa prosen eleksyon, se premyerman pour reklanm nou vre lidantite e defann sa ki nou'n touzour ete. Defann avek lafyerte, defann avek viger sa ki nou'n akonpli pour Sesel e tou Seselwa, e met en stop avek sa lesey dezespere par sa maryaz lopozisyon ki anvi defigir nou lidantite e reekrir listwar Parti Lepep. Wi, frer e ser, in plis ki ler pour nou met en stop avek sa ta fabrikasyon ki sa maryaz lopozisyon pe fer lo Parti Lepep. Sak fwa zot disan pile i mont dan zot latet. Nou bezwen met en stop avek tou sa laenn, zalouzi e lespri vanzans ki zot annan kont tou dimoun ki siport Parti Lepep. Si en dimoun dan gouvernman pa pe fer son travay koman fodre e i ganny disiplinen, deswit zot akiz Parti Lepep pour viktimizasyon. Si en zofisye dan gouvernman i angaz li dan koripsyon, deswit zot met sa lour lo Parti Lepep. Pourtan, zot konn tre byen ki nou annan lalwa e prosedir an plas pour deal avek sa kestyon koripsyon ek viktimizasyon ki nou tann souvan. Kestyon ki nou demande se, si dan gouvernman in annan sitan koripsyon e viktimizasyon, parey lopozisyon pe les nou krwar, akoz in pran zot sitan lontan pour denons sa ki zot pe dir ti mal? Vin fran e dir nou laverite enn fwa pour tou, ki zot ti pe vreman kasyet tou sa letan. Konmdi sanson, e ou la ki ou'n konnen dan sa zafer? E ou la ki ou'n konnen dan sa zafer? Zot konnen sa pti sanson? Ser delege, zot determinen pour pil pa zis lo siporter Lepep ki prezan zot deteste, me lo tou dimoun ki pa partaz zot pwennvi, ki pas dan zot lakoupe. Zot pil lo Prezidan Larepiblik Sesel ki'n ganny elekte par lepep. Zot pil lo Sekreter Zeneral Nasyon Zini. Zot pil lo Sef Ziz. Zot pil lo Komisyon Elektoral. Zot pil lo Komisyoner Lapolis. Zot pil lo zournalis. Zot pil lo servis piblik. Zot pile menm. Zot nepli fonksyonn konman en parti politik dan lopozisyon, me zot in plito vin en mouvman. Kat parti politik avek kat ideolozi konpletman diferan. Zot harass, menas e maltret tou dimoun ki oze eksprim en lopinyon diferan ki zot, dan semen, lo papye, lo Facebook. Zot in anmennen ek sa pile ki prezan ziska zanfan pe konmans pil lo paran, etidyan pe pil lo teacher, zonm, fanm, frer, ser, vwazen pe pil lo kanmarad. Ser, frer militan, sa pa en Sesel ki okenn nou i oule viv ladan e pas ek nou zanfan demen. Sa pa sa kalite demokrasi ki pou fer Sesel progrese dan lape, respe ek stabilite ki nou'n konnen ziska prezan. Sa i pa sa kalite sanzman ki pou dan meyer lentere Sesel, me i en sanzman ki pou detri nou pei e nou lavenir. Se sa en ideolozi ekstremis e vyolan, parey nou pe vwar dan lezot pei, e nou vwar son konsekans toulezour. Sa pile i pli pir ki ek nou pa ek nou, ki zot kontan koz lo la, ki tou parti politik Sesel i servi pour idantifye tandans voter, malgre zot fer nou krwar lekontrer. Pil lo li i pli pir, akoz i pe ofet dir sa ki pa ek nou, i kont nou, e fodre nou detri li. Alor, sa pile i ranpli ek laenn, i vyolan e i vilenn. Ser, frer militan, nou defi pour sa prosen eleksyon se pour ralye tou Seselwa ki vreman kontan Sesel pour rezet sa latitid pil lo li. Nou mesaz lo teren se pile no way. Pile pa dan nou Lasanble. Lasanble i en lenstitisyon serye, kot sa ki oule rantre i vin pour travay dir, pour donn lepep en bon deal, e non pa pour pile. Sa ki oule pile, lepep pou vot zot out. E la ki lopozisyon in deside retournen apre sa gran konze, finanse par sa gro pansyon san taks ki lepep in peye pandan 5 an, nou dir zot, welcome back. Welcome back, akoz personn pa ti pous zot dan Lasanble. Me zot menm ki ti deside tir lekor abandonn zot siporter e pran pansyon boner. La ki lepep in koup zot pansyon e saler MNA i pli bon, timing i oke pour zot retournen, pa vre? Pandan sa 5 an ki zot ti pe repoze, MNA lepep in kontinyen bataye zot tousel dan sa 25 distrik, menm si zot in bezwen travay de fwa plis. Zot in kontinyen pouse pour anmenn devlopman ki'n tous plis dimoun dan kominote. Zot in kontinyen reste alekout e zot in esey fer zot mye, malgre zot pa'n reisi fer kontan tou dimoun. Me travay ki zot in konmanse pou kontinyen par sa nouvo lekip ki Parti Lepep pe prezant avek tou le 25 distrik ozordi. Alor, la ki zot vakans pe fini e zot in deside vin travay en kou, mon swete ki zot demann lepep leskiz pour zot long labsans e dir lepep zot vre lentansyon sa fwa si, sirtou apre ki zot in remarye. Zot bezwen dir zot siporter ki mannyer sa nouvo laranzman pou marse dan Lasanble. Par egzanp, dir zot aprezan lekel ki lera e lekel ki ibou dan sa maryaz. Dir zot ki pou arive ler ibou pou konmans manz lera dan Lasanble. Dir lepep si zot pou fer zot vilen manni, walk out e boycott ankor. E dir nou apepre konbyen by-election nou ekspekte vwar dan sa prosen manda. Olye pas letan envant tou sort kalite mansonz pour sali repitasyon dimoun inosan, eksplik lepep Seselwa ki zot vre lentansyon pour sa prosen eleksyon. Eksplik zot siporter ki kriter zot in servi pour swazir sa lalis kandida reprezantan ki zot in anonse. Eksplik zot siporter akoz zot in swazir bann kandida ki deza pe tous gro pansyon, ki annan gro biznes, ou pe deza ganny en bon saler, tandis ki bann ki pa pe ganny okenn reveni, ni biznes, ni pansyon, in ganny kit ater dan lafreser. Eksplik nou ki kalite demokrasi ki zot krwar ladan, ki pil lo dimoun ki lib pour form zot prop parti, oubyen debout konman kandida endepandan dan nenport eleksyon si zot pa dakor avek okenn parti politik ki deza egziste. Frer ek ser militan, mon pe partaz sa detrwa pti refleksyon avek zot akoz i enportan ki nou dan kanpanny, lo teren, nou ouver lizye nou pep lo vre motiv sa lyon pil lo Seselwa. Dan zot avertisman lo televizyon, zot sant "Annou viv konman frer". Me dan zot motorcade e lo laplenn, zot refren i sanze e vin "Pil lo li". Ser ek frer, mon ankor annan gran lespwar dan sazes sa pep Seselwa pour reflesir byen lo kalite Sesel ki zot vreman oule kontinyen viv ladan lannmen sa prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. Ozordi, lemonn pe fer fas pa avek en divan sanzman parey zot fer nou krwar, me plito avek en divan destriksyon koze par bann politisyen ki pare pour roll back the course of history a nenport ki pri. Annou pa zanmen les sa divan destriksyon detri nou zoli pei. E ansanm annou bataye akote nou bann kandida nominen dan sa prosen eleksyon pour tenir nou Lasanble Nasyonal.